Oh, mat e oa fenoz, ar sonerezh hag ar bier ivez. Ya, te peus soñj pa Quentin zo kouezhet war ar skinwel? Nann, o kousket eo. Ya, hag me oa war ar fulenn e-pad an hanter deus an nozvezh. Oh, naon em eus, n'eus ket debret dec'h. Ah, gwelet 'peus un den zo amañ. Ah ya, me anavezont anv. Ah ya? Bah, deomp dezhi. Ya. Petra emañ oc'h ober? N'eo ket mat 'barzh da benn. Met Penn Léo, leue. Oh, te anavez ac'hanon Mais Eric N'anavez den ebet anvet Eric, nemet en tele. Allez, kit kuit, n'em eus ket c'hoant da sellet da benn, louz. Dinervus eo hein Ya. Bon, en même temps que ça, eo. Ouais, ar memes-tra eo gant ar foot-se. Bon, eo, e oan tammig Pelec'h emañ ar re all? Petra emañ Rubé gant ar re-se c'hoazh? Ket, abaoe emañ abaoe div segondenn. E-barzh ar film e vez adkavet an den-se e-barzh lec'hioù iskisañ. Da oar pelec'h emañ al lec'h iskisañ eus Kastell? Lec'h iskisañ eus Kastell eo Toull-Kanna-Kozh. Bah, deomp dezhi. Deomp dezhi. Vous adkavet an div all eus a bremañ? Ket, chom aze d'emmerdiñ ac'hanon. Ah, ket, kenavo. Ket, kenavo. Ah, amañ eo. Petra emaint oc'h ober? Bon, n'ouzon ket. Ur fazenn, ur fasadenn null war ar politikerezh marteze. On va faire avec, François. On en va? Eric. Oh, Chico Pour un rendant François Kenavo.